Masibambe ngazibini phakulisa namandibhose kumakhaya ngamakhaya ngokuhlwa nje. Kaloku zikhona zamvulana zingephi izilindelekileyo usuka phaya ku-Revisdale oGeorge kanti zikade sifilele napha kwelase Jeffreys Bay. Kanti imvulana ezingephi zidilekile napha kwela KwaZulu-Natal lapha kwaLundi kwaMhlaba uyalingana kanti zikade sifilele naphaya koMbombela. Kanti xa siqabela mgama sijonga phaya ngomso ngamathuba nje nantshizane ezithe gqa phaya koHarmanas ukunyuka njalo yapha ko-Appington oDiara kanti elala seMpuma Koloni phaya kulangapha iXhopo. Kanti ngamathuba amahle kakhulu apha kwindawo ezisemazantsi kwakhona pha ko-Riversdale koGeorge uGuguta naphaya koNaisna. Kanti ke xa hlabela mgama sijonga futhi isilumkiso esikhona khona lamlilo emeko zilindele imike amadlelo apha kwindawo zaseNorthern Cape phaya koKurumana ukuhla njalo yapha kwelala seDiara o-Appington. Kanti abaqaphele kwezandawo eziya kuba amaqondo obushushu angade afikelele phaya ko-40 degrees phaya ngemini yangomso. Kanti entseni yasebusuku ngobusuku njena entseni yangomso uyabona kufuthumele kwelase-Appington. Kanti ke amaqondo obushushu aphakathi ko-16 no-17 uya ku-20 kwindawo ezininzi kufudumale kube ngu-22 phaa koMosina, 21 kweliseliphalale kube ngu-15 phaa kwelaseRhawutini kube ngu-16 kwelasePitoli. Kanti kufudumele naphaa kwelanxweme elisempuma njengobona nje nango-22 phaa kwelaseRichards Bay naphaya kwelalaseThekwini. Kanti ke xa sijonga ke amaqondo obushushu njengoba benditshilo njena phaya kwelangqeso Northern Cape khona ezameko zemililo yamadlelo bengu-32 kwelase-Appington njenobona ngu-38 phaa eDiara, 35 phaya kwaBhobhofolo kanti bengu-34 kwaCalvinia. Kanti kubufudumala njena ngu-25 phaya encameni yeKapa bengu-26 phaya eRiversdale. Kuzaba khona ezamvulana ngela xesha lasekuseni. Kanti ke kuyatshisa liqatsile napha kwaMthatha ngu-34 napha kwaMqanduli naphaya kwelala laseRichards Bay bengu-29 eRhawutini kanti bengu-31 ePitoli bengu-33 kwelala laseMosina. Njengoba kuzaba kuzibhaquze kunjena ngentseni ngomso phaya ko-Emelo naphaya kwingca koThondo kodwa izawuphela kwamsinya la nkungu leya kuba ngexesha lango-9 o'clock phaya ngentseni ngomso izabe sekutshisa kakhulu. Nilale kamnandi.